Helo, Carl Hughes dwi, a dwi'n athro ymchwil addysg a Pennaeth Ysgol Gwyddorau addysg yn Mhrifysgol Bangor. Diolch am roi amser i ymuno ni heddiw. Yn y sgwrs hon, byddwn ni'n eich cwrthwynio'r Ysgol Gwyddorau addysg ac yn siarad ychydig bach am ble rydym ni wedi lleoli ac yn rhoi trosolwg i chi i'r ysgol gyfan, a'r gweledigaeth yr ysgol ar gyfer addysg arweinwyr newydd yfory. Bydda wedyn yn trosglwyddo i rhai o cydweithwyr i siarad mwy am y rhaglenni rydym ni'n rhedeg yma yn yr ysgol. Mae'n biti nad ydych chi'n gallu bod yma ar y campws efo ni yn y diwrnod agored hon, ond dwi'n gobeithio bydd y cyflwyniad yma yn helpu chi dysgu mwy am y hyn rydym ni'n ei gynnig. Mae Ysgol Gwyddorau addysg yma ar y campws normal, sy'n yn lle braf iawn i weithio ac astudio. Mae ysgol yn cynnig 2 lwybr gradd wahanol. Mae gennym ni addysg gychwynnol athrawon caban, i rhai sydd yn fod yn un o athrawon uchelgeisiwr, abal ac arlwysol y dyfodol. Ac ar gyfer rhai hynny sy'n yn weithio mewn maes i helpu plant a pobl ifanc, yr enghraifft gwaith cymdeithasol, ymchwil neu athrawon, rydym ni'n cynnig astudiaethau plentynod ac ieuenctid. Yn y 2 cwrs, mae addysg gorau yn digwydd ochr yn ochr ac ymchwil. Hynny yw, fe fyddwch chi'n cael eich dysgu gan arbenigwyr yn ei maes. Yr enghraifft yn arweiniaeth addysg, mentorau mewn ysgolion, hawliau plant, darllen neu creu amgylchedd ysgolion positif. Mae'n staff yn cynnal ac yn cyfrannu at ymchwil, ac maent yn awyddus iawn i rhannu eich ymchwil efo chi fel myfyrwyr. Mwyn dangos pa mor pwysig ydy ymchwil i dysgu, rydym ni'n hynod o falch bod y sefydliad ymchwil addysg Ciri, sef y sefydliad cyntaf o fath yng Nghymru yma yn yr Ysgol Gwyddorau addysg. Mae Ciri yn cynnal ymchwil mewn llawer o feysydd, pwysig i ysgolion, i addysg, i rieni a lles. Mae wybodaeth hon yn bwydo i'n dysgu sy'n golygu bod eich dysgu yn gyfoes. Ar y slaid hwn, dyma chydig o enghreifftiau o meysydd ymchwil sy'n gyda gorau yn y byd. Mae'n ein prosiectau ymchwil dan arweiniad aelodau staff wedi derbyn cynadbyddiaeth rhyngwladol. Prosiectau fel cynnal ymchwil gyda phlant i darganfod beth yw'r ffordd orau i helpu datblygu yn sgiliau llythrennedd. Mae gennym ni arbenigwyr blaenllaw mewn ymddygiad, dwyreithwyr, datblygiaeth, anghenion dysgu ychwanegol. A'r ysgol, yr unig ysgol yn y Denes yn y gyfan sy'n cynnag addysg awyr agored fel arbenigydd. Y prif peth i chi gofio yw i bod yn pwysig iawn i dewis cwrs sy'n cael ei rhedeg gan staff sy'n weithredol mewn ymchwil. Mae hyn yn sicrhau bod yn arbenigwyr yn y maes i bydd hyn yn sicrhau eich bod chi'n dysgu ymagweddau diweddara sy'n seiliedig a dystiolaeth i'ch pwnc. Rydyn ni'n falch iawn i'n bod yn creu gweithlu a fydd yn arwain newidiadau yn y dyfodol. Mae'n profiadau dysgu rydyn ni'n cynnig yn golygu y byddwch chi'n dysgwyr uchelgeisiol, yn iach, yn hyderus, yn fwysogol, yn fentrus ac yn cyfrannu yn y creadigol at gymdeithas. Mae hwn yn penderfyniad mawr i chi fel myfyrwyr ac hefyd, of course, i'ch rhieni. Y fyddwch eich amser yn y Mhrifysgol yn un o gofnodau gorau eich bwyd. Amser chi fod yn annibynnol a cychwyn allan i byd mawr eich pen eich hunain. Cyfnod i'w wneud ffrindiau newydd, dysgu sgiliau newydd, a meithrin ffordd newydd o feddwl, o llawer cyfler i chi datblygu eich hun. Lle chi dod i nabod eich hun. Mae llawer ohonyn ni yn meddwl am ein cyfnod yn y Mhrifysgol fel cyfnod gorau bosib. Cyfnod o waith galed a heiriau, siŵr o fod, ond hefyd cyfnod pan gawson ni'n datblygu i fod yn hyn ydyn ni'n rwan. Mae'n pwysig i chi bod yn teimlo mae hwn ydy lle iawn i chi. Fe fyddwch chi yma o leo 2 blynedd.
pan fyddwch chi'n gallu deud mae hwn ydy'r lle sy'n teimlo'n iawn, fe fyddwch chi'n wedi gwneud penderfyniad iawn i chi. Dyma lle fydd yn datblygu eich potensial. Dwi'n deud 2 blynedd, mae lawr ohonyn ni wedi bod yn myfyriwr yn Bangor a dal yma. Gallech fod yn dawel eich meddwl. Mae Bangor yn amgylchedd diogol iawn ac rydyn ni'n ymfalchio yn ei profiad trawsnewyddiol fel myfyrwyr ac mae'n ein gofal bygeiliol yn anhygoel. Byddai'n trosglwyddo i rhai o cydweithwyr rwan. Yr arweinwyr ar gyfer y cwrsiau mae gennych chi dyfodol byddant. Helo, fy enw I yw Jeremy Griffiths, cyfarwyddwr gweithredol Caban Bangor. Diolch i chi am ddangos diddordeb mewn ddod yn athro yma yng Nghymru ac yn enwedig efo ni yn Caban Bangor. Mae Caban Bangor wedi cael ei athredu gan y Cyngor Gweithlu Addysg ac rydyn ni'n redeg rhaglenni ar gyfer is-raddedigion ac ôl-raddedigion. Mae'n rhaglenni ni i gyd yn arwain at statws athro ac mae yna cymaint o cyfleoedd i chi gael swyddi mewn sawl lle. Mae gennym ni partneriaeth prif lle mae Mhrifysgol Bangor, yr ysgolion gorau yng Ngogledd Cymru a'r gwasanaeth effeithiolrwydd Gogledd Gwe yn cydweithio yn agos iawn. Mae'r partneriaeth yma wedi arwain i'r moto ni, sef meithrin athrawon fori gyda'n gilydd. Paratoi gweithwyr y dyfodol efo'r sgiliau a gwybodaeth eitha mwyn gallu addysgu y cenhadlaeth o'r pobl ifanc ar gyfer y byd fydden nhw yn byw ynddo fo. Mae tystiolaeth byd-eang yn ddangos bod athrawon newydd eisiau dyfnder, gwybodaeth theori a sgiliau crefft ystafell dosbarth wedi plethu. Rydyn yn ddarparu hyn mewn partneriaeth efo'n ysgolion, sydd wedi hefyd datblygu fel sefydliadau sy'n dysgu, i sicrhau fod yna mentoriaid o'r ansawdd eitha. Yng Nghymru, mae'r system addysg wedi cael ei ddiwygio. Mae hwn yn cynnwys sut ni'n hyfforddi athrawon y dyfodol i darparu cwricwlwm sy'n cyffrous a ddifyr. Mae proffesiynoldeb wedi cael ei rhoi yn ôl i athrawon, i gynllunio, i ddarparu ac i myfyrio a beth sy'n gweithio'n dda i bobl ifanc ni heddiw. Heblaw am y llwybr amlwg i fewn i ddysgu mewn ysgolion, mae nifer o'n graddedigion ni yn dewis i gyrfeydd eraill, fatha gwasanaeth ieuenctid neu'r gwasanaeth cymdeithasol. Mae hefyd nifer yn creu busnesau annibynnol. Mae addysg yn cael ei weld fel y gwasanaeth cyffredinol ac yn hawl i bob plentyn o gwmpas y byd. Mae hwn yn rhoi cyfleoedd i chi gallu trafeilio yn rhyngwladol ar draws y rhwydwaith o ysgolion byd-eang. Mae rhai eraill yn dewis dod yn ôl i addysg uwch ac yn troi yn ymchwilwyr, yn ffindio allan sut mae plant yn dysgu, sut mae plant yn datblygu ac yn cyfrannu at y gwybodaeth. Mae'n wir i ddweud mae fod yn athro yn agor cymaint o drysau i chi. Mae gan Mhrifysgol Bangor traddodiad hir a balch o fod yn ddarparwyr addysg yn uchol i athrawon. Mae o'n brifysgol lle mae ymchwil yn arwain gyda nifer y pwyntiau unigryw. Mae ein rhaglenni ni a'r prifysgol yn maint, lle mae pob myfyriwr yn cael ei nabod gan y staff darlithio a'r tutoriaid. Rydyn nhw'n falch iawn bod ni'n ddarparu gwasanaeth cefnogol, gofalus ac ynhwysol, lle mae iechyd a lles pob myfyriwr yn blaenoriaeth. Rydym yn falch o'n iaith a'r diwylliant Cymraeg, ond rydym yn croesawu myfyrwyr o pob ran o'r byd. Rydym yn cefnogi pawb i ddeall pa fath o beth ydy o i fyw, i ddysgu ac i gweithio mewn gwlad dwyieithog. Mae hwn yn cynnwys
rhoid myfyrwyr pob cyfle i ddatblygu eu sgiliau iaith Cymraeg. Bydd wrth gwrs yn anfodol os ydyn nhw'n bwriadu dysgu mewn ysgol yng Nghymru. Mae Mhrifysgol Bangor wedi cael ei sefydlu ar y ffin Parc Cenedlaethol Eryri ac ar peth o'r arfordir gorau ym Mhrydain. Mae'r Mhrifysgol yn sgorio yn uchel iawn ar gyfer ei ddarpariaeth allgyrsiol sydd yn andros o bwysig i profiad y myfyriwr. Beth sydd angen arnoch chi i ddod yn athro? Mae'r rhestr o rhinweddau i fod yn athro wir yn eang. Fel y gwelwch chi o'r slaid, fyddwch angen sgiliau feddal a sgiliau caled, a ddim ond just sgiliau ar gyfer pedagogi na ar gyfer gwybodaeth, ond fyddwch chi angen sgiliau emosiynol i creu perthnasau gyda y pobl ifanc. Byddwch yn datblygu'r sgiliau yma trwy gydol eich gyrfa a fydd o byth yn dod i ben. Ar nodyn ymarferol, fel israddedig, fyddwch chi angen tua 120 pwyntiau ICAS ac o leia gradd B mewn iaith a mathemateg a gradd EC mewn gwyddoniaeth TDI. Mae Caban yn gweithio mewn partneriaeth gyda ysgolion arbennig ar draws Gogledd Cymru. Mae ymchwil i fewn i ddarpariaeth addysg gynhwysol athrawon yn ddangos fod partneriaeth yn rhoi athrawon ar siawns gorau o llwyddo i fod yn dysgwyr gydol oes ac yn athrawon myfyriol am ei ymarfer. Rydym yn gweithio yn agos iawn gyda chydig o ysgolion arweiniol, pwy yn ei tro yn cydweithio efo nifer o ysgolion rhwydweithiol mewn hwb. Efo'n gilydd rydym ni'n cyd-creu ein rhaglenni i sicrhau bod athrawon ifanc yn cael cymysgedd o theori ac ymarfer sydd yn digonol. Mae ein rhaglenni ni yn cael ei arwain gan tystiolaeth o'r ymarfer gorau o ar draws y byd. Erbyn diwedd y rhaglen, bydd yr athrawon cysylltiol yn deall bod yna gwahanol egwyddorion o pedagogi sy'n gallu cael ei ddefnyddio mwyn sicrhau fod pob ddisgybl yn dysgu yn y ffordd gorau posib. Mae'r proffesiwn dysgu yn un cymhleth iawn, a rydym yn anelu i ddatblygu myfyrwyr myfyriol sy'n gallu gofyn cwestiynau am ei addysgu nhw eu hunain trwy gydol ei gyrfeydd. Mae ein gweledigaeth ni am athro Caban Bangor yn cael ei ddangos yn y ffilm byr nesaf. Mae gan Caban Bangor gweledigaeth glir ar gyfer addysg gynhwysol i athrawon. Bydd hyn yn helpu datblygu athrawon rhagorol i'r dyfodol. Mae'r motto, meithrin athrawon fory gyda'n gilydd, yn adlewyrchu datblygiad athrawon mewn partneriaeth. Mae gennym ni gweledigaeth glir ar gyfer addysg gychwynnol athrawon, a rydym ond yn recriwtio unigolion o'r ansawdd uchaf. Unigolion sydd wedi ysbrydoli i ymgymryd mewn dysgu gydol oes. Athrawon cysylltiol sy'n deall y ddolen rhwng theori ac ymarfer gwych yn y ddosbarth, ac wrth gwrs yn gallu helpu disgyblion ar eu daith tuag at y 4 diben addysg yng Nghymru. Mae ein gweledigaeth ni yn tynnu ar y tystiolaeth yn yr adroddiad yng Nghymru gan Proffesor John Furlong, sef Dysgu Athrawon Fory. Am mwy o wybodaeth am fod yn athro yng Nghymru, edrychwch ar ein wefan www.caban.ac.uk. Diolch am gwrando heddiw, a mi fydda i a'r tîm yn edrych ymlaen i cwrdd â chi yn y dyfodol agos. Hwyl am y tro. Helo, Dr Nia Young ydw i, un o'r darlithwyr ar y cwrs BA Astudiaethau Plentyndod ac Ieuenctid.
Felly beth ydy astudiaethau plentyndod ac ieuenctid? Wel, yn fy marn ni, mae'n pwnc rhyfeddol, gan ei fod yn bwnc rhyngddisgyblaethol sydd yn dod ag agweddau o wahanol pynciau at ei gilydd mwyn trafod a deall profiadau go iawn pobl ifanc a phlant. Hynny ydy, mi ydyn ni'n defnyddio syniadau o feysydd megis seicoleg, cymdeithaseg, addysg, iechyd, lles, gwleidyddiaeth, daearyddiaeth, rhywbeth i ddeud y gwir sydd yn trafod profiadau plant a phobl ifanc. Dyn ni'n dod ar syniadau yna at ei gilydd mwyn i ni creu darlun cywir a manwl o'r fath o fywyd sydd gen ein pobl ifanc ni heddiw yma. Dyn ni'n gwneud hynny efo ffocws ar y cyd-destun yng Nghymru wrth gwrs, ond hefyd yn edrych ar draws y byd ar y wahanol profiadau mae plant a phobl ifanc yn ei gael mewn gwahanol gwledydd, gwahanol cyd-destunau. Felly mae'r pwnc yma yn rhoi cyfle iddo chi ddatblygu sgiliau mewn amrywiaeth o feysydd ac i enyn profiad o weithio mewn gwahanol feysydd. Dyn ni'n gwneud hynny trwy cynnig cyfleoedd iddo chi ddysgu sgiliau sydd yn ddefnyddiol ar gyfer gwahanol mathau o waith, ond hefyd trwy eich asesu chi yn defnyddio dulliau sydd yn rhoi cyfle i chi ddefnyddio'r sgiliau hynny mewn sefyllfa go iawn. Mae yna cyfleoedd i fynd ar ymweliadau maes ag i gyflawni lleoliadau, i gael profiadau unigryw a amrywiol o waith efo plant a phobl ifanc. Ein bwriad ni ydy rhoi cyfle i chi ddatblygu ehangder o brofiadau gwahanol ag i gael cyfleoedd i brofi gwahanol meysydd gwaith, tra hefyd rhoi cyfle i chi i arbenigo mewn maes penodol sydd yn eich diddori chi. Mae gennym ni hefyd opsiynau cyd-amrhydedd, felly os hoffech chi astudio astudiaethau plentyndod ac ieuenctid ar y cyd efo pwnc arall, megis seicoleg neu cymdeithaseg, mae modd i chi wneud hynny a mae'r manylion llawn ar gael ar wefan. Felly o ran sut fysa'r blwyddyn yn mynd, mae blwyddyn 1 wedyn yn cynnig sail cadarn i chi o ran gwybodaeth sydd yn angenrheidiol i ddeall amdan plant a phobl ifanc, megis datblygiad plant, hawliau plant, a mae hawliau plant yn graidd i beth ni'n ei wneud yn astudiaethau plentyndod ac ieuenctid. Edrych ar agweddau addysgol a chymdeithasol amdan plentyndod a phlant a phobl ifanc hefyd, a cychwyn ar y daith o ymchwil trwy dechrau dod i ddeall y sgiliau ymchwil bydd angen arnoch chi ar gyfer y traethawd hir yn blwyddyn 3. Ar ôl blwyddyn 1 wedyn, mae cyfle i chi fod yn datblygu'r sylfeini yna hellach, fel bod gennych chi mwy o ddealltwriaeth manwl o'r holl pethau angenrheidiol yma, tra hefyd yn rhoi cyfle i chi ddewis modiwlau sydd yn rhoi mwy o arbenigedd i chi mewn meysydd penodol. Felly efallai bod gennych chi diddordeb mewn gyrfa fel athrawes, ac os felly efallai modiwlau amdan cynhwysiant ac anghenion addysgol arbennig fysa o ddiddordeb iddo chi. Ella bod gennych chi diddordeb mawr mewn iechyd meddwl plant a phobl ifanc, a mae gennym ni modiwlau felly sydd yn trafod iechyd meddwl plant a phobl ifanc a lles plant a phobl ifanc a mentora a chyfeillio mwyn helpu cefnogi plant efo hynny. Neu fel arall, efallai bod gennych chi ddiddordeb mewn cyfiawnder ieuenctid. Ac os felly, mae gennym ni modiwlau amdan llencyndod i datblygu'n dealltwriaeth o brofiadau pobl ifanc, a hefyd modiwlau yn edrych ar syniadau fforensig ac yn trafod effaith plentyndod ar ddatblygiad troseddu. A mae hynny ymhlith nifer fawr o fodiwlau eraill ac opsiynau eraill, felly mae'r blynyddoedd 2 a 3 yn cynnig cyfle i chi fod yn arbenigo mewn maes sydd yn eich diddori chi, tra hefyd yn cael profiadau mewn meysydd eraill, ella ydych chi ddim wedi cael cyfle i'w profi eto. Yn ogystal â hynny, fydd cyfle i chi fod yn cwblhau darn o waith ymchwil mewn maes sydd yn eich diddori chi, a cyfle gwych ydy hyn i chi gael profiad go iawn o cael gwybodaeth yn uniongyrchol amdan plant o phobl ifanc a rhywbeth o'r newydd felly ychwanegu at ein dealltwriaeth ni. Wedi chi raddio mewn astudiaethau plentyndod ac ieuenctid, mae yna nifer o gyfleoedd ar gael iddo chi ac mae myfyrwyr ni wedi mynd i nifer o feysydd gwahanol.
A mae'r rhain yn cynnwys dysgu ac addysgu a'r gwasanaethau cymdeithasol. Maen nhw hefyd yn cynnwys pethau mwy gyfredol, cyfleoedd sydd wedi datblygu yn fwy ddiweddar yn byd technolegau plant, neu gweithio ar ran plant fel adfocatiaeth plant, neu trafod hawliau plant neu gweithredu er mwyn diogelu hawliau plant. Mae myfyrwyr ni wedi mynd mlaen i y cwrs cwnsela yma ym Mangor, i weithio gyda plant a pobl ifanc yn y byd iechyd meddwl felly. Ac wrth gwrs mae croeso i chi aros efo ni am flwyddyn ychwanegol a gwneud gradd meistr mewn plentyndod ac ieuenctid hefyd yn dilyn hynny. Ac hynny wedyn yn creu llwybr iddo chi os ydych chi eisiau mynd i byd ymchwil neu gweithio efo plant a pobl ifanc mewn gwahanol sefydliadau. Felly beth yw'r camau nesaf iddo chi? Wel, o ran gwneud cais, mi ydyn ni'n gofyn rhwng 80 a 120 o pwyntiau tariff ar lefel 3. Fydd gofyn i chi gyflawni gwiriad manwl gan y gwasanaeth datgelu a gwahardd. Mae hynny wrth reswm oherwydd bod ni'n gweithio efo plant a phobl ifanc yn ystod eich astudiaethau chi. Mi ydyn ni yn croesawu ymgeiswyr rhyngwladol ac mae'r manylion llawn o'r cymwysteraeth ydyn ni'n ei derbyn gan ymgeiswyr rhyngwladol ar gael ar un wefan. Yn yr un modd, mi ydyn ni'n croesawu ymgeiswyr hŷn ac yn ystyried eich profiad chi yn ogystal ag unrhyw cymwysterau. Felly cofiwch ddeutho ni am yr holl gwaith ffantastig dych chi wedi bod yn wneud efo plant a phobl ifanc yn barod. Diolch yn fawr iawn am eich amser. Edrychaf ymlaen yn fawr at eich croesawu chi yma i Fangor yn dyfodol.